Itumata, ubuchwephesha becompost okanye umgquba. Itumata yeyona mifuno idume kakhulu yaye igcwele zezempilo ukuquka ii-vitamins A, C no-E ndawonye nokukhusela ityhefu ezonakalisa umzimba. Kodwa ke itumata iphinde ibe yenye yezityalo ekunzima ukuzikhulisa ngempumelelo. Zifuna ulondolozo lukwinqanaba eliphezulu, umhlaba onzulu, ochumileyo nofume kakuhle, ndawonye nenqanaba eliphezulu lokulawula izinambuzane nezifo, into ke leyo enqabileyo kubantu abahlelelekileyo. Ngoku ke itumata kufuneka kungaqalwa ngayo ukulima ade umfama abe namava woneleyo awafumeneyo, ube nomhlaba ulondolozwa ngendlela entle yaye unesichumiso secompost ekwinqanaba eliphezulu ukusukela kumaxesha okulima agqithileyo. Itumata ithanda ukutyalwa entwasahlobo nokuqala kwehlobo, yaye ikhula ngcono kumaqondo phakathi kwama-20 ukuya kuma-27 amaqondo obushushu. Abavelisi kumhlaba ongangentsimi basoloko amaxesha amaninzi bekhulisa uhlobo lwetumata ekuthiwa yi-determinate kwisithuba esilinganiselwa kuma-60 esentimitha okuqelelana kwezityalo, nomqolo olinganiselwa kwi-150 esentimitha ukuya komnye umqolo, khona ukuze kuzongena ukukhanya kakuhle, kube lula nokuhamba, noxa abavelisa kancinci okanye kwisitiya sekhaya betyala kwisithuba esilinganiselwa kuma-60 esentimitha ukusuka kwesinye isityalo uye kwesinye, kumqolo wama-75 esentimitha ukuya komnye. Uhlobo lwetumato ekuthiwa yi-indeterminate yonyuka ide ibe nde kakhulu yaye ivelisa isiqhamo ixesha elide, ngoko ke tyala kwisithuba sama-60 esentimitha okuqelelana kwezityalo nakumqolo olunganiselwa kwi-150 esentimitha ukuya komnye umqolo. Isiqhamo setumato siye sibe nzima kakhulu kuze ke kube lula ukuba isityalo siwe. Ngoko ke kucetyiswa ukuba wakhe izabatha zokuxhosa ezithi zixhase izityalo. Beka intambo yomlinganiselo wama-60 esentimitha kuluthi lwesigxina elukuma-75 esentimitha apho uqala khona umqolo, nakolunye uluthi lwesigxina apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso, ngokumana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo iye ngezantsi komngxunye wokutyala ngamnye kumgama olinganiselwa kuma-30 esentimitha ukwenzela ukuba kuvele umhlaba. Qhekeza umhlaba kumqolo ngamnye wama-75 esentimitha ufike kuma-30 esentimitha ubunzulu, ngokuba oku kuya kuba negalelo elihle ekukhuleni kwetumata yakho. Isithuba esikhulu sokuqelelana kwezityalo silungiselelwe indlela yokutyala ngokufaka izichumiso ngqo emngxunyeni wokutyala endaweni yale isebenzisa ubuchwephesha bokugalela icompost ngaphezu komhlaba. Yomba umngxunya wokutyala olinganiselwa kwi-15 cm ubunzulu kwisithuba sama-60 cm sokuqelelana kwezityalo. Ubhekelisele umhlaba ngezantsi kwentambo yomlinganiselo. Uyibeke kakuhle inqumba yomhlaba ngokuba iza kuphinda isebenze. Imingxunya yokutyala kufuneka ibe yi-12 cm ububanzi, 15 cm ubude ne-15 cm ubunzulu. Xa kutyalwa esitiyeni sekhaya uhlobo lwetumato ekuthiwa yi-determinate, phinda-phinda usenza imingxunya yokutyala kwimiqolo ekuma-75 cm, ngelixa utyala kumhlaba ongangentsimi nazo zonke iintlobo zetumato ekuthiwa yi-indeterminate uza komba imingxunya yokutyala kwimiqolo ephaa kwi-150 cm. Ukulungiswa komhlaba nobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lweenkuni okanye amathamba acoliweyo okanye itispuni yegalika ezolimo kumngxunya ngamnye. Kungcono ugalele icompost elinganiselwa kwi-500 ml kumngxunya ngamnye wokutyala. Xa ungenayo icompost, kufuneka usebenzise umgquba omdala nosele uvundile, ngokuba lo usemtsha umgquba ungenza amagqabi amaninzi akhule, inani lesiqhabo lona lihle. Yogquma ngokupheleleyo zonke izichumiso ngomhlaba osuka kulaa ngqumba ingezantsi de umphezulu womhlaba ulungelelane.
Buyisela ingubo elinganiselwa kwi-2,5 cm ukuphakama ngaphezu komngxunya wokutyala. Xa izithole zilinganiselwa kwi-10 cm ukuya kwi-12 cm ukuphakama zilungele ukuya kutyalwa. Jikelezisa i-dipple stick embindini womngxunya wokutyala ide igqithe ngaphaya kwengubo uze ke uyitshovele ezantsi kubunzulu obufunwayo. Bamba isithole setumata endaweni yaso, utyhilize nge-dipple stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. Iitumato zihlaselwa zizinambuzane nezifo ezininzi, kodwa inyathelo lokuqala lokukhusela izityalo kwizinambuzane nezifo kukwenza ukuba izityalo zingabi kwisimo esayanyaniswa noxinzelelo lwengqondo, ngokwenza umhlaba wakho ube nempilo, ube nemvuthuluka eyombathisileyo ephakame kakhulu ndawonye nezondlo ezaneleyo ezinikwa izityalo. Nayiphi na indlela yemveli yokulwa nezinambuzane mayijoliswe ekuthinteleni kunokunyanga. Zonke izityalo zikulusapho lakwa-Solanaceae, iitumata, i-eggplant, ii-peppers neetapile zihlaselwa zizinambuzane nezifo ezifanayo. Ngoko ke kubalulekile ukuba ube nesicwangciso sotshintsho-tshintsho esohlulwa emva kweminyaka emibini kwezi zityalo. Zininzi iindlela ezikhoyo zemveli zokumelana nezinambuzane nezifo, ukuqala kwi-oyile zokugxotha izinambuzane ukuba zingahlaseli isityalo, ii-oyile enjenge-oyile ye-neem, nokuxuba ubisi namanzi xa ufuna ukumelana ne-powdery mildew, njalo njalo. Jonga icandelo lesi-5. Hlola izityalo zakho rhoqo. Ukuba kukho izityalo ezinesifo, kusoloko kungcono ukusuke uzisiphule ezo zityalo uzilahle kude nesidiya. Isishwankathelo sombhalo. Soloko uqhekeza umqolo okuma-75 cm esibini. Yomba imingxunya yokutyala 15 cm ubunzulu, 16 cm ukuqelelana emiqolweni eki-150 cm. Soloko utsiba umqolo olandelayo. Yindledlana yomgutyana womdubulo wesityalo oya kwezinye i-pollination yokukhanya yolawulo lwezinambuzane nokuvuna okulula. Galela icephe lothuthu lwenkuni emngxunyeni ngamnye. Galela ama-500 ml ecompost okanye omgquba emngxunyeni ngamnye. Yogquma umngxunya ugcwale uze wombathise ngengubo kaThixo. Tyala imbewu ibenye emngxunyeni usebenzisa intambo yokulinganisela ama-60 cm emiqolweni eki-150 cm. Sebenzisa izixhasi zokuxhasa izityalo apha emqolweni ngamnye.